Salut Artudou, à deux et de mat et Tito Braise. Mon arium da spluja assemblez e breiz a gouspen e vo var les spluj en amoko cadiz. Bag an avezet ma der vro a zoet d'ar strat da eugen vaso. Agaman emañ var eor en amoko. Eor en amoko. Neuze eden d'antran e naotek kan eiz et triwer a triugen. Autant neus vro Persia a golf persik oa, leun hag a eulmein. A neuze an marevenak e oet ba reier. Ja. Skoedneus va reier a neuze et... Ba reier a oa ze just etal, quoi, ben ar fin. Et dont vor porsal e zeoet d'antran hag setu et d'armor en eulmein hag saoutradur gwasa zo bet e Europa pe toster bet. C'hwezet e veze en eulmein betek Brest en eulmein hag an oud oa saoutret tout, quoi. Ar bern la bousset zo maro gant an istorze ar bretonet no deus dil babet netra hag inteo deus paiet ker hag ouspenze e oa ar bagze e stadfall a baoe ar penkenta. Normalement no arret des amb e distrujet. Ne o kebet distrujet, choiset ebet gant an armateur. Neue ober ur beaj diveza, ya, evit arc'han vel boaz. Hag setu ar pez zor c'hoar vezet. Amañ golet on eus en eor dija, loden, diom da vel peu rest ar vag memes. Setu, diom da spluj ar varnañ. Allez. Bon, Aaron, penaos eo a vidout Mad oa, me pouloud oa er mor, neuze veze ket gwelet ken pel a ze. Doe don ma ben da vel memestra pen, ar vag a bez, quoi. Ya, a bez ket, bon, a loden torret a gazo en adrin ar vag, ya, on eus gwelet mad ar safran. Cool. Bon, merci braz dit da deut genin, da spluj. Da spluj a dur, oa. Ken ar c'henta tro, neuze. Ken ar c'henta tro.